Omugasomi ya umwanchi omurigererwe getaseni kia Ndizi TV nabwo obwansubo mu gusingwa gena litkoria ondigenderete ko baritoero kegima nanene no genderete kwegokia ase okobwatia emirobero yonse litkoria rero ekerorire litkoria Jumapili kitariki 15 cy'umutinyo kabere omwaka bwechiri 2024 namanga genderete gokorekana imense ya Kenya ekerabono cyaragire CHINSA ISANO lebere cyabona mubaso jinga kingo kwarigania centre ya bene erionkomanya ina kwarigania asenchera ere yobwenge nyorabuna sesemo ya Facebook nabakogendera gotonyara wetra Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube gotonyara wetra Ndizi TV News boygo naboko ya somo itra se website ito www.ndizitv.net ere togendere gosanga asobwamo. Riatariane EVERLYNE OSERO Abigael Nyanchama nero koene kia chibicha neriogi chiago ikeire asenchire ya beno mwanchu muriengo kwarigani eriotobe togo sanga goika omwerio AMAYIA ye CHINSA ISANO nebera asenchire ya yobwenge toko ya chaka koruase county ya Kisii awase ensemo ya baunchurira koruase chiro ya suneka bagendrete kobarera asara enene eyo ya bage koene kiwa akobwatkana nomorero mutindo yoba ko watekana gosamba bioski ebinge naboigo enibo yabo goya goikakwera obutko bogo kiera rero no wikabono nigo ekyo yachaki umurero yoge tramanyekana ase barire babere bakorwa ebirero byabo nakuboria serikali ya county ya Kisii goswagati nakobakonya sekeria nigo banyorire asara enene mono asengencho abange babo no barenge korusia engere yabo ase obonchorere bwabo no tokobera no mwana yego yerire nyumba gaiga ejarenge botuko saa 3 cyabotuko ngwake rusi mukuru nyumba Nyanchama konye bintu ebintu ngai ngoikaga iganganyore nyumba yiyete bintu ebikaranste bierete kende nkeyo lakini mwana gatoke kana mwana nara urengange n'abasamaria baya bagatoka barange bakaigura umurangu na wetera gutagura kere batagura bagasoki bire banyarite gosoki endagira nabegeterike kaba kosa egaiteke para igatigwe para yonsi chichiko cyarenga makara kigarumberi gukigasoki guisiko bone nyombe ebine yete mbaka none woli ekonyegere nseme yege yesaide mina tore no mwana oyega at least kore aso mwana oyega kende nke yarusete nyomba none kemo chi dry cyare ngororo chikoro kuji drive for anafuna bwatene yebirogo byale ngororo byesarune tisoda nchiale ngororo efrichi njale ngororo at least mto byale ngone binge ayiga na matumaini itaberete no konyora gweito no to konyora koru nenche na to kwerigeri kurwa iga no abana baito no to kubakanire school fees kurwa nyombe ne yane kinanyaga kire toboko wana mutana kwa nyombe gata interview imekonyore byetare teri 300 konyara gokware kyagara siko kyara kubwaga chana ene timbati sindaru zino nekibeza daga chire naende ona komwe to muru tikanya sankonye na yoraro bokoronga na nyora korama bir ankonye kyara timbati nguru chinde naga chire to bako rande munande gatimbati monto gonkonye chabya kangweta chira na ri no na bana bane bari take byosi kibyara yire sune kagaiga lakini rene nande ngosabaiga kakimate bateme gochungusa serikali itateme gochungusa gose mwana bante gosamba kaki gose ninkike gosamba. Nyumba zetu zimechomeka hapa, hatujui kama ni mtu alituchomea ama zilichomeka na nini, sisi hatuelewi, na hizi ni pesa za loan tumeka kwa biashara, hata hatujui tutalipa aje. Egali estimate kere goikagaiga kere gente kere complete morori orimire garia ya mache tokonye tikende serikali twasabiro nyamo konyara moto bekere gari ya mache suneka eberange na story na ntoke twanyore mushibabu no yega ya tokonya. Heyo bono nege kore kyogo ichania kero bono abanke babo bakonyora asara enkebune yo esengencho nigo bategemete asubunchurere babo erio ko enyorera engere nonye no gosomeria abana ase chiskuru no kuyena mune serikali ya county ne chigosora nagati na gokonya babiri bakonyora asara ase okogendereria no bunchurere babo tos kabosio nigo ebikora byo bibi byabere bikoine kiwase kerengo kyaigoro kegima ase ekenyoro ya Camel Park yo toka se
chinsemo chia Kiogoro ebunke ya Nyaribari chache na korengana na bamibense miyo nigo baruro koboria gocha serikali gotinya oborendi erioko kiania ebikore bunebyo ege kore kya bwango iga nase omusao yo masereta Adam Akunga abaga kuboko botko bugo kera rero nakonyora chichuma chisiboire korwase nyumba eyuagendrete kwagacha asate babuna atari entunde ntangani korende entunda ya gatatu abayibyabo babere bagusagana enyumbe enkaya na ko muibera ebinto bitari ebikena mono nigo ayimukire gatambukiro kyo waka oroboti asegeta senike banyanyimbo ya Kiogoro chinga kya ruro koboria asegetambukiro kya bwango koimukiwana bali ababete bakoiba babe bakubeko byara na koimukirwa egetambukiro egetindi korengana nerichiko asa Marieta na Adams Akunga korwase kenyero ya Camelback enyomba nere nare kwagacha gaiga chichuma cyabere chikwibwa se chintunda isato entunda entangani ebagete bakaira chichuma 10 ekinare kosiberenga sigotira ngaratiga nande aseri tukoria chumatano mbacha bakasibora chichuma igora gweta chichuma kirabanga chichuma 8 iga lakini chichuma chikenyirega gweta iga neri tukoria bono mambi nigo bacha obotuko bwa rero basibora chichuma chitarinke baira bono inche na kinare gosaba iga oyo konyagonchanda iga atari kongira ne chuma nkorere nyomba osaba kwane ngorina ande atere chichuma nkorere nyomba ye Kurigereria ria birika okorekana iskero gongoro Gusii muraibense Dr. William Samoei Ruto nigagendrete netaro ya imiyense ya Ethiopia asomo sangerekano bwa barai korwase obomo bwe chinse oyo okorekana ase chinse mochia Addis Ababa ase babwatekerenga kyo gokwanira emerobero au eyo erabe kego tinyachi obomo bwa mate egatie chinse chiga chorogongoro Africa nawe gokonya aso wekinya asensemo ya magendro kora ege ikale kyobuna munyakerogo anenego kwanira amangana yogo nchurira kwerire Ruto nigasingereire koboria achinse cyo nabara yabwo kwenekya nababere bakobwatia emerobere yonse eri babere bagokwanira anene chinga kichege cyumusangirikano bwo nchurira kwerire yobeta kokorekana imeyo mu cyo Nairobi eri kwenekya buna emechando aho yokoretwa kubatikana no nchurira kwerire yabereke gutangwa ase orogongo rwa Africa nigo bayigo abeire kagota no nchurira kwerire nigo kwaretire amakongwa mange nakugania chinse kwerwa asokobeka omukia kugayana emechando au There is need to establish links with other processes within the AU as well as the G7 and G20, the COP and various UN assemblies, among others, so as to embed the declaration in wider context. And therefore, it is important for us to pursue what we agreed at the Africa Climate Summit and get to a logical ending and results at the end. As I noted earlier, we presented it at UNGA, COP and EU Parliament, and even recently at the Italy-Africa Summit. But it has to be a continuous process that keeps the declaration alive and followed up to inform political processes and draw attention to gaps and also opportunities and refine them even as we make progress. The Commission should play a more prominent role in the climate change negotiation processes and oversee the technical negotiators while providing support to the African Ministerial Conference on Environment. Similarly, to maintain the political momentum and build strategic partnership for the Pan-African event launched at the COP28, including the Africa Green Industrialization Initiative and the Accelerated Partnership for Renewables in Africa, it is important we establish continental steering committees for these initiatives that will provide the required governance and support. Waziri w'ekisemi Ezekiel Machogu nigaterune ense ya Kenya neganire gukinya ebirengo byamaga cyane na Sechi University asenchiremo yogotinya nabo gukinya mangana yetsemi kubwatirana korwase chinsemo imense ya Kenya nabayigo asechinse chisko niga yakwanete chingaki abete kagwikira nasiri bagari ya umurayibwense Dr. William Samoei Ruto asomoyega bwo kobekerwa chigutwa aborokiwa abo babere bakwenyorera ebirengo by'amasomo sekerengo kya masters
lecturers abarokiwa AMAYIA meronko 59 ase university ya Aga Khan Parklands ime yomucho Nairobi asabetega kubakira ngambia mono aso kwerwa kwenyorera ebirengo by'ekisemi nabarokiwa bange babete bakubekerwa kibutwa adene abararia kura sebitaseni abyo buraria ime yense ya Kenya. And indeed, you have made us proud as Kenyans. AKU is, of course, just one of countless investments that His Highness the Aga Khan has made in Kenya and its people. The institutions he has built in education, healthcare, finance, hospitality, media, manufacturing, infrastructure, and other fields are pillars of their industries and an integral part of our socio and economic fabric. AKU and its fellow agencies of the Aga Khan Development Network employ more than 15,000 Kenyans. Their services are utilized by millions of Kenyans every year. Homo Archbishop monene we diocese ya Nairobi Philip Anyolo nigaruro kubore ochase abarai basia bage siasa akobwatana nechi kanisa nene kanisa yige Catholic asomurobero bwo kwengata na gusaba eryo kobakonya sokoronge ya chimbwa nabo igokoba abanyakene imeyense ya Kenya gukona se kanisa ya Santa Monica Catholic Njiru achinga kichogo cha kiabene omuyegoyo Bishop Anyolo nigatebire buna ringana limwamu nechimbwa chiekene ase ense yobosibore nigo chinga kiecho arweto kuboria se serikali kulia chinchira achiokoronge ya gose chinchira chogoke ya ligori lyobogima elyo kworobya egurube eyo abakenya banke bagendrete gochandika asaborira barayibage siasa kwene kyabunango tenena bare ase kene chinga kichonsi. As we enter this legislative season, we want to ask all of us leaders, first of all, to think well. To think well and to think rightly, because we think wrongly most of the time, and we think on wrong things which are not pertaining to the human persons. Secondly, to speak correctly and well, even about one another and even in the development of the country. And thirdly, to do well. We do things, construction and building and projects that we have for the good and greatness of our country and our people in Kenya. Na tatafuta wale ambao uongozi wao ni wa kujali maslahi ya wananchi na kulinda wananchi na kuwalisha wanachokihitaji. Tunajua cha kwanza kabisa na cha muhimu ambacho mwanadamu anahitaji. Mwanchu muri bana robatyoru na rogotoreta omwerio bwa maye CHINSA ISANO nebera senchera ere yobwenge korende ningendera go kwariganiria mange aina ende nacho kumanya senchera yobwenge karochara ge CHINSA ikomigendera kubwatemero birionsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii asensemo ya Facebook otanyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News ase website ito na boko yasomo itra www.ndizitv.net eri otogendera gusanga aso bwa mwere tariane EVERLYNE OSERO urene kiachipicha nirogi chawe keira senchira yabene nigakorokwa Abigael Nyanchama kukuganiria obuligere burobya nabo igo umubaso oromoto era rutumira ndechikoraga CHINSA 10.